Suara gemuruh angin tiba-tiba memecah keheningan siang hari selepas waktu adzan zuhur, di sejumlah wilayah di Kabupaten Bangkalan Madura, pada Sabtu, 1 Oktober 2022. Lebih dari 1 jam, angin kencang robohkan sejumlah pohon di Kelurahan Melajah, hingga memaksa pelintas jembatan Suramadu tujuan Surabaya balik kanan. Syaiful, 43 tahun, warga Kelurahan Pangeranan Kota Bangkalan mengungkapkan, angin kencang mulai ia rasakan menghempas laju mobilnya, ketika melintasi akses menuju jembatan Suramadu, sekitar pukul 13 waktu setempat. Terjangan angin kencang itu pun meninggalkan ranting berserakan, debu memenuhi latar rumah, bahkan pohon tumbang di Kelurahan Melajah Kecamatan Kota Bangkalan.